Azul n Ṛebbi fell-awen, f udlis-ad nkrez tmegrat, ccaɛir Lḥusayn Hawaysi. Lqniṭra. Lqniṭra nlkem kmid a fell-as nsawl. Nettat ay gan ajjig ifsan ur sar iqqar. Asif n sbu uggug iṣḥan ili waman. Akul ma gis nyugm nlaḥ-as irafan. Lqniṭra aɣ d-nugm swix asafar-ns. Aha, tawessna nswa gis ay lliɣ rmiɣ. Ɣass-ad nsdu srs. Iɣ nfaq itmlillay. Lqniṭra ra gim nberrem is km ur ttuɣ. Ad lkmex lxebbazat lxir ad ttiniɣ. Ili sat pirman igan max ittiliyan. A lfiluṭ han nulax iɣ tillit nra kkant. Nekka gim xir llah tinmmal nekka-tent. Srem nffuɣ a tagant amalu ḥawlen. Addag illan s tiddi tiṭ issusem-tent. Meɛmura n usinni ḍarren ay lliɣ rmiɣ. Ad agmeɣ ljamaɛat tilli qqamanin. Iselmaden lli aɣ immaln kra mi ssneɣ. Ad asen-dɛuɣ s mad nwan ad t-in-afin. Izayd ccaɛir Lḥusayn Hawaysi inna aɣaras, ḥt nḍḍamt-ad gas wassaɣ-ns aɣaras inna: Bismillah a nezwar a yissan awal. Iniɣ i midden ma n-ufiɣ. Aha yal leḥsab nra ad t-gemmiɣ. Aɣaras, aɣaras ḥaqqan. Nunf-as a midden sawlat akk. Nḍarb irebbadan-nneɣ ur awin. Ar kiɣ nekka aɣaras nekkin. Tikerkas ujaden gisent awal aluf. Iwennan ur jju yaɣ-ten awalaḥ. Meqqar akk azawal nttu ukan. Nzayd imi gaɣ illa uferran. Gar imma isfeld inna-yat nettan. Iɣ gan lɛib ifreḥ a yinit. Nḍalb i Ṛebbi ad aɣ-ittṣamaḥ. Izayd ccaɛir Lḥusayn Hawaysi ḥ turart yaḍnin tis kraḍt inna: Imeṭṭawen. A ddunit tga talmerjert i imeṭṭawen. A ma ten-id-isburjurn a s-irawn. Illa ma d asen-yudden qqlen tiṭ-ns. Ameṭṭay iga aman iga mennaw wanawen. Ameṭṭaf yan iɣ ten-dlen yisdalen-ns. Ra izzlef tasa izzlef akk ulawen. Meqqar ra ten-d-nsfud ur ad tkammalen. Ameṭṭa n lferḥ nemḍi-t imim-nnes. Ura iṭmaṭal ig imikk issusem. Ameṭṭa uguri iɣ illa iberrayen. Iga win hakkak iḍers isɣuyyuten. Ameṭṭa uẓalim ibayen ar t-nettalɣ. Meqqar ijder tiṭ iga wi isafaren. Iɣ iḍer yaru d ugens n tiṭ-nneɣ. A tudert iffeɣ umeṭṭa han ur temmimt. Ameṭṭa n temɣart iga-yas imassen. Iɣ asen-terẓem ɣelbent amawast. Kul ma ittawayen ad inalen ikalen. Ameṭṭa n wazzan iɣ illa anaḥel. Negga mi ma t-yaɣen manika nr. Ameṭṭa n mayad rẓmen ibriyan. Ameṭṭa iga-yas Ṛebbi timim-ns. Ameṭṭa iga-yas Ṛebbi timim-ns. Tanna ad ntluḥ lɛib ur ad t-nili. Ccaɛir Lḥusayn Hawaysi ad d-iwen f turarin-ad lli mu nsfeld tizi-ad. Ar kun-nesnimmir aytma. Ad ur teddum, ar da teskrem abuni, teskrem aḥ lbeṣma. Tanemmirt-nnun, abedda ur ttawi amaynu.